Atu i a van langmi hi Daw-Su Lake Tunnel, China ummi a si. Titang lam an cawhmi si 2006 ah khan an ot. Tiluk hi mah bantuk fimnak lei an rak sang bak. Cun ka hin engineering zong hi khuaruahhar an sinak kha atu kan van zohmi nih hin a langhter ngaimi pakhat cu si. Mah lam an tuahmi hi a sau lei meng sarih a si ti si. Cun nifatin mawṭaw a kalmi hi 2000 hrawng an si peng ti si. An tuahning a ṭhatning he kan kan hmuh bantukin khin mawṭaw kal pah in khin tichung nga vialte zong kha hmuh pah khawh an si ti kha ka khin fiang tein kan hmuhmi a si. Mah bantuk khuaruahhar tuah khawhnak ding ahcun dollar tanza dih a hau ti si. Mah saknak zong ah hin cu hrawnghrang cu an dihmi kha si. Vawlei cungah a ngan bik le a thuk bikmi titang lam an tuahmi tunnel pakhat zong a si. Hihi khuaruahhar ngai a simi pakhat cu mei, ti le internet zong ṭha tein an chiahpiak hna cozah nih special bak in a tuahmi a si. Hi lam i aa chawkletmi zong hnangam tein an um khawhnak cu cozah nih zeizong vialte a chiahpiak hna ruangah khan a si. Mah ruangah vawleicung ah khuaruahhar pakhat bantukin an cohlanmi a si i kum tin ai chawkletmi minung hi thongleng tiangin an phanh pengnak zong a si. Vawleicung titang lam ah a ngan bik le a thuk bikmi tunnel pakhat ah cohlanmi a si. Mah video a zohtu nan dihlak cungah kaa lawm.